Tikulandireni program ene ya Kwagwanji pano pa TTV komanso Wireless ya Times. Dzina langa ndine Alec Ponje. Lero ndi lachiwiri pa 20 October 2020. Program ya Kwagwanji timakhala tikukambirana nkhani zikuluzikulu zokhudza zimene zachitika kwathu kuno. Ndiye timakhala ndi mmodzi wa akonzi ankhani kuno ku Times Group. Lero ndili ndi mmodzi wa akonzi ankhaninso wanangu achafuluma amene mwa masiku onse timakhala limodzi lachiwiri lililonse. Ndikulandireni ku program ene mafana zita group kodi baja group ati ndikulandireni bwana wanangu ku program ene ndasokoza kwambiri chabwino. Mwansanga tikukamba kuti Kwagwanji timakambirana nkhani zimene zachitika. Tikaona panopa nkhani kwachitika zinthu zingapo. President Dzulo amayankhula ndatu nkhani pa nkhani zokhudza zachilengedwe, then kwatulukanso nkhani zokhudza ndalama zimene zikukhangati zikukambidwa kuti ya State House idalipirira anthu ena anabwera kakudza thandiza anzathu achitetezo ndi zina zotero. Tiyambe ndi nkhani imeneyo wanangu. Nkhani imene yatulukira ndi pamene tili panopa ungayisanthule motani? nkhani ya ku State House imene mukunena inu bambo ali Kwagwanji ndi nkhani yoti siya chilendo. Nkhani imene imavutirapo pang'ono chifukwa idachitikaponso mu nthawi ya Joyce Banda. Ndikukumbuka ndithu mmene a Joyce Banda analowa pa mpando. Chifukwa chani ndati siya chilendo kapena imavuta chifukwa choti kusachilendoko ndikukumbuka kuti zidachitikapo komano kuti ndiyosavuta chifukwa imavuta chifukwa chokuti yakhangati yakhudza chitetezo. Nkhani yoti yakhudza chitetezo zimavuta kuti mudzitambasula kwambiri nanga si chitetezo it means chibisikere. The moment mwamba kulongosola ndikuti olo bill ya MTF ku parliament samayikambirana pa floor chabwinobwino atamangokumana kumbali mukangonena kuti ya taika ukuti ugula majeti ndikuti zonse ndikuti chitetezo chatani chathera pompa zili ngati utsirika munda umatsirika usiku kwawekha suchitonena kuti ati mandona pachaino ndauje so olotsirika munda suchitolengeza umangotize basi nukayika unganene kuti ndikutsirika munda ya ule ungopseza ufuna anthu azingoopa koma umangopita zenu ukayika mmakona basi amene alowamo azikupezeka tangozungulira momwemo adachola kukadowe pakana mwina kuthawika kungozungulira chifukwa ndi chitetezo. So chitetezo si chito chikamba kwambiri mwina nchifukwa yake nkhani yakhangati yavuta kwambiri chifukwa cheni chachitika ndi choti mmene tikumvereramo kunabuka mbi manong'onong'o makamaka pa social media nanga si masiku ano dziko linakhanga linatsekuka. Ndiye pa social media apa panali ndithu ya imene timakuthawike ndiyonseyi pali tokotoko anthu manong'onong'o kuti ya ikhanga ku State House atenga ndalama. Kunali mafigura osiyanasiyana ena mpaka mafigura 65 million atenga ndalama zochuluka choncho apereka kumalo ena ogonera alendo kulilongwe a Crossroads ndi cholinga choti asunge malumuzana ena kumeneko amene akugwira ntchito zosiyanasiyana za State House. Manga sindi manong'onong'o ena amaona ngati kuti ndalama imeneyi wani mwina ayichulutsa dala ndi cholinga choti inapite matumba mwa anthu ena ena sisa kutengera zimene zakhazi kuchitika mbuyo amati ayi ndalama imene chachulutsidwa dala kufika apa chifukwa choti akufuna ndalama zimene zina zipite muchani matumba mwa anthu ena amati ayi ngakhale sizichoncho kuma ndalama zingati zachoka kumatumba oti tachita kusonkha misonkho akuyenera atiuze kuti zakhala bwanji zinthu zake zimayenda choncho. Kufika tsiku la lero ndi imene tikuona kuti ayi kuli nkhani inonso pano mu newspaper the Daily Times komanso ya Nation. Ku Daily Times chachidule chimene State House yanena kudzera mowalankhulira kumeneko ku nyumba yachifumu kwanena kuti ayi nkhani yitu ife sitilankhulapo kwambiri koma ni nkhani yoti siyoona and makamaka I think akunena nkhani yokhudza 65 million kuti siyotani siyoona ndipo sangalankhule kwambiri chifukwa akuona ngati kuti azilankhula
akupangitsa kuti bodza lilitani likule koma kusayankhula sikumene amaona ngati kuti padzambuto ya kalulu makula tadzaonene mbuto pakanthu kusonkhana pamene anthu asonkhana achikutati ndicho chikutani apo kapeza kuti akambuto toka kalulu akalulu anagona wangochoka posedwa komano kusayankhulako sikumene sekungachititse kuti anthu azingoyankhulabe kuti mwapatsa mpata for you are not clarifying. Ndaona ena even akuluakulu aboma ndithu pakachitika china chake muna chakambedwa pa social media kumathamangira ndithu upanga clarify kupeza kuti anthu iyayi asizira ndithu mitima munokhanga kusayankhulako kwa ine ndiona ngati ndivutoso. Ndiwenene zoona kuti pofuna kuyankha funso lako aliki ineyo ndi masule motere izizi ndikufuna ndinene pano nzobwereza tinanena kale koma tizibwereza abe chifukwa kuti mphini kuti wale mwabwera mwami ambedele mphini yobwereza imawala imene mawala temapo kawiri katatu amatengera mphini zakale osati zamasiku ano siza ino zoti mutema kuti za ufiti mabisa zakale zokhala zokongoletsa mabisa mjekete kuti izisaoneke mangodabwa kuti panopa pa ntchito ayi mungu okwera izo sizibafunwa kuti ziwalise koma kale makhala mphini zokongoletsa akazi azimayi amazitematema bwino ngati timaluwa ndithu zinamati zachipini zapachipumi patyani mapazi anjiwa mukumbukira mayina akabe za masayamu mapazi anjiwa mphini ngati zimene ndi zimene amati kuti ziwale zikongoletse mafika obwereza so ndibwereze kuti anthu fe nthawi yokhayo imene timasiya kukamba nkhani kaya kucheza kwa mtundu uliwonse ndi nthawi imene tagona chimene ndikutanthauza kuti napana gona munthu olo uli wekha umakhala ndithu kukamba nkhani mwina ena ake wakuyisana nawo mpaka ukakhala pasi ukambirana ndikuithesa bwinobwino kugwirana manja uli wekhatu mutu umwe oloka kumanda anzako pamene mwina zonse zamumtima zimatuluka and always we are in a conversation nthawi zonse tikucheza otokha tili mutu so pano mukangokhala kuti paphulika mabodza ngati amenewo mabodza oti mwina koma tisane kuti ndi mabodza kuti ngasi awa state house mena kukanira ndi bodza komanso ndikaona nkhani imweyo zikutuluka mwinaso crossroads ndi zonse zatu 60 chakuti zazokhala ngati zimene zazozachokapo crossroads alongosola mtundu wina ndetiona ngati kuti zikakhala kuti zinkhani zaphulika chonchi anthu mukangoamana nga information chimene chimachitika nanga si munthu akucheza nthawi zonse wangowerenga pa Facebook bazidi akuti 65 million kuyenda chonchi ndikuti ayamba mayicheza mutu ngati simumpatsa info ina imene ili yolondola mungodziwa kuti yeyo imene ikhazikike mutu ndi yabodzayi kutanthauza kuti a state house amayina kuti anene bwinobwino mukasiya gapu anthu amafirapo gapuyo fasi mungangosiya gapu information kuti mungodziwa kuti ena akabwera ayikapo ndi dzimavuta ano chifukwa choti anthu alibe info yeniyeni yolondola anthu amangoyikapo dzidzi zabodza zotani umayenera unene akufunsani inu chifukwa chani muchedwa kukwatira tauzeni anthu bwino alongosolere ndi anthu kuti yomweyi kuti anthu pafuna anthu amvetsetse alongosolere anthu munthu ne chimene chilephera kukwatira pano pano mina ndangotsala ndimugula mapoto awiri koma process ikuchitika ndiye kuti anthu azoti awo alikiwo sana sakukwatira koma nkhani ndiyoti akugula ziwiya ndipo kwatsala mapoto awiri koma nomukangoti ndwi hayi ine zimene zonse zikukhudzani mawa zimene muti mumve zosiyana zoti mwina kuti muthane nazo zikukulirani umva iya ndi wofiti twamene anakhwimira kwawo anamukhwimira amedza sangakwati ungokwatira ndeti mwina makolo ake amwalira matapota hayi zochokera kuti mona pamene mukanauza anthu bweza anthu akudziwacho so timafuna tisitike kuti pamafunika ndithu kungopereka kuti ayi nkhani ife imene tikuidzira ife nditi ndi chifukwa mukangotero ndeti makhala kuti mwathana nazo anthu ayambokambirana nkhani yoona kusiyana kuti azikambirana nkhani yotani yabodza potengeranso kuti nkhani iyi kukhudza misonkho ya Amalawi akutero Amalawi akuyenera kuti adziwe wanena wanangwa kuti
sikuti ndi vuto zimachitika nkhani za security kwabwera mtsogoleri watsopano amayenera kukhala mwina ndi security detail yake akuyenera kuti pakhale anthu omuteteza amvetse zinthu zikusiyana mwina ndi enawo amakhala ndi zinsinsi zawo zoti sangaulule kudziko mwinaso futi zangodziwika mwina sizimene kuti zidziwike kwa amene zadziwikiramo kuti kunabwera anthu apereka kaya maphunziro awawa nkhani za ndalama ine ndimakhulupirira kuti nthawi zonse pakangotuluka ndalama pamakhala manong'onong'o tangonenani bwinobwino kuti ndalamazi ndi zoona zakugwira ntchito iyi obviously anthu awa mwina izi zitikukamba nkhani zongoti zongokhudza malo ogona obviously anthu ananga yo tinganoti amapereka ulere maphunziro ali ndi natake timene tani alandira of course inde zina poti mwati zachitetezo sitimaulula koma at least kungonena kuti ayi ndalama zakugwira ntchito mwakuti zachokera kwakuti ku state house budget yawo bwinobwino zonse so ndikupeka kuti wanangwa iweyo ndi ine tikugwirizana ponena kuti a state house anakatuluka mmene nkhani ya mveka apereke information yokwanira osati no comment no comment nthawi za no comment so bwino chifukwa makhanga kuti mwabisa zambiri nkhani akanangonena mbali yawo bwino ali ni mbali yo akudziwa chenicheni chimenechi sitikunena kuti afike mkati mwene patanena kuti pena pamene pakoledwa kwambiri ndi chitetezo ndikhupiraso to umene zafika potere musizifa sitimayeneraso kuti tidziwe mwina sitimayena kudziwa kumene kuchitika zimene sitimayeneraso tidziwe kuti akuzaphunzitsayo wachokera kuti mamosadzi paja si mamosadzi amene ndikangotero ndikuti chitetezo chambochepa ndanena kale pamba kuti chitetezo ntchito chovuta kwambiri makamakaso cha mtsogoleri wa dziko pawekha umapanga pawekha ndithu olo mfumu akayilenga akangoti ayimveka kumene imakhala nkachitetezo kake kakamfumu kochekacheka momojeni mwina ndi mwina mfumu kuti ulimbe ndi pamafunika kusintha chifukwa chake mfumu kawiri maona kuti afumu ambiri zifumu zambiri monga azibambo amakhala mwina ndi azimayi awiri mbuyo umo zimachitika chifukwa chachoti masuku ano sitikuzipanga encourage yayo kunja kunasintha omakalero chokhalira ndi awiri chimakhalira kuti chitetezo chifukwa mafuna kuti mwina ola atatu kuti akayambana kuti iya yosati kuyamba koma iniyo simungazive kuti lero fumu yakona kuti musazive kuti fumu isamachitodziwika kuti agona umo iya zovakaso encourage kuti atazikhandaka zambiri zuti masuku ano situzipanganga koma kale pachikhalira nimene amachitira makhachi so chitetezo ndi chofunika ndithu olo pamene kuti akayimveka fumwe amati kulowa uyu ukayikonza andasabwireso ye aziona ngati wamaliza koma kumazabwiraso ena anozaso mfumu kuti mwina uyo akhozokhala wantopola akamata ndikachotse ndikayese zanga azabizo paliso zinaso so zachitetezo zovuta sizikuyenera kuti zifike poyera sizikuyenera kuti azilongosole tsatane koma mwina kungotchulapo kuti kandalamaka kayenda chonchi pokhapo mwina pamene ndikupitira Malawi angafune sutanga chiti ufuna kuti alongosole kuti tinaphunzitsa izi tikatero ndekuti olo kunena kumene kuti aya maphunzira ophunzira zimenezo sitikufuna ndizawa zathu achitetezo ndizokomera especially if you look at so kuti it's involving iso intelligence ya dziko kunaliso anthu akuti intelligence also being trained amene sitikuyenera tidziwe kuti kodi nanga sivuto lake dziko linapita patali ngati akuachita train kuti ndi intelligence ya dziko isitimizi ngata wina akangatchule kuti komatu anthu akachokera kwakuti ena ndikuti madolo kwambiri afufuzo ta anthu akwakuti kwadzama panga cha ngati munthu akugwira ntchito ku ya state ine sindikuona cholakwika kuti amulipirira malo nangazigona panja si chinthu cholakwika mwinaso akuyena okhani mayendedwe akuyena okhani chakudya akuyena okhani pogona akuyena okhaso ndi zambiri ali mdzikomo so sinkhani yotiso ndiyovuta ngati munthu akugwira ntchito kumulipira kuti uzigona apa ndalama yake ndi 12.5 million pamene kuti munthu angachite milandu ndakayika chifukwa mulandu uchokera pa nanga anthu alipo zikanakhala zovuta zikanakhala kuti anthu kulibeko kulibeko malumu wangu ulipiridwa apo ndetikanati sono nanga mugona munthu ngati ayi ndiye fachani mwalipira tikukamba nkhani zokhudza transparency and accountability lukhanga ndi vuto limodzi limene Amalawi
amaliona kwambiri mboma. Mbuyo musemu timakamba kuti ayi government is not transparent, kankhani za ma contracts kugwiritsa ntchito ndalama za boma. Boma ilili moving forward. Pano bado ukambaso nkhani access to information. Amalawi anthu amona ngati access to information ndi atola nkhani okaya. Malawi aliyense ali ndi ufulu opeza uthenga mosavuta. State House komanso boma in general moving forward nkhani zokhudza uthenga woti Amalawi akufuna kuti adziwe choonadi chenicheni azizipanga hando motani. Ndizophweka kwambiri. Mukhozoona kuti State House yomweyo inayamba kale process imeneyo. Ndi lamulo limene wandinayo la access to information ndi chochidziwikireni kuti panopa bungwe lililonse, department iliyonse, company iliyonse ikuyena kubwera poyera ndi information imene ikuyena kukhaya anthu. Tinene kuti pali information ina sikuti mungangopita kuti munthu angangoyenda ndi kulowa pa reception pakuzanena kuti ndimafuna ndidziwe nawo salary yache afulumira. But information olo munga khale ndi ufulu mota zitheka. Simungabwera unless if mwina ndi investigator kuti naona anali mu consultation room mu visit then kuti ndifuse nawo kuti kodi malizatsaka zimenezo zina nzako ndithu zaukudza zoti simukuyenera kuti koma pali zina zoti mwina ndikufufuzidwa nkhani naye akhoza kubwera zalati bafuna tione nawo kuti kodi pali izi ndizi mutsata ndondomeko. So our State House anayamba kale kuti every Monday amakumana ndi atola nkhani. Ndi platform yabwino imene akuyenera azipereka information kwa anthu apitirize zimenezi chifukwa ndiye zofunika. Ndikanakonda kuti mabungwe ambiri, ma department, ma ministry achiteso zinthu ngati zimenezo. Kale kunali timati DIO district information officer alipo benditu kumene mwina every ward amapereka kuli ka press conference kuchita update anthu za zimene zikuyenda kandi pa district kuti zimenezi pa dziko panali central information office ndipo ndithu sayo imene idzayi kwena kuti ikhaleso yamphamvu. Andikale kumakhala press briefing mewo wopereka kwa atola nkhani updates azimene zikuchitika. Bwanji tibwerereso kuti kumeneko kuti zipereka updates pa nkhani iliyonse. Ndiye kuti muona kuti lamulo ili likhala lophweka kwambiri kulitsatira. Dzuloli tinaona corruption bureau atabwera kumenya chindondomeko chawo chonse cha mmene milandu yawo akufufuza ikutani ikuyendera. Zimene zimene tikufunika. Corruption bureau atangoganiza kuti izizi tizichita every month. Mwina yosangakwanitsa every week ngati imene kupangira State House. Koma atanguti ife tizipanga every month. Alinga Malawi akhozomvetsa. Ola atati 3 months mwina 14 milandu. Kwanza tutu zimene zamachitachita ndi tumapezeka ndi police ka inspector ka ndani akubwera poyera kumakama olongochitika kayamanga munthu basi alengeza abwereza ati uzupanga mwakuti ababa ICB adzitekeza kuti ifeyo poti ni milandu sitingamakupatseni wiki iliyonse mulandu umatenga nthawi kufufuza. Koma every 3 months tizibwera pano kuzanena mmene tiwe zikuchitikira mulandu uliwonse. Ndikupita kuti Amalawi pepo amvetsetsa kuti tikuyendera limodzi pa nkhani ya dziko limene tikuyendera. Abwera Minister of Finance na ifeyo wiki iliyonse lachisanu muzijembekezo kuti tikupatseni cha update. Kaya kuti manong'onong'o ena ake tiyaka ka revenue imene kuyendera imene akutolera chonchi tikuzani ndi kuti zinthu zikhala bwino. Kusiyana kuti zidikira kuti payaka moto kenako ndi mwina tizibwera kuti tizazimisa zimenezo zimakhala zovuta. So mu nthawi ino chimene ndingauza atonse alliance motsogozedwa nda achakwera chakuti infoi achakwera nayo pakale a president anachita kale set piece every Saturday amalankhula kwa Amalawi kukayankha zina zoti zimachokera kuti zachokera manong'ono. Ndikukumbukira Saturday yapitayi sanalankhule chifukwa choti anali ndi function yotsegulira yokhazikitsa zimenezo. Komano mawiki ena wakhala kulankhula mwina kulankhula komaliza Saturday yapitayo ndidza anapereka update yoti inali ngati manong'ono koma anayankha. Anthu amafunsa chifukwa chani simunavale covid ku Tanzania anthu akanangokhala phe ndikupita kuti nkhani idzabwezi mpaka pano ilipo. Yes, you are right. For amataka ngozipanga dress makhangati basi zimatha chifukwa anthu zimamafuna atu ndi zimene kuti ungowauza kuti ayi ineyo ndamva chachitika ndichi munthu mtima umatsika pansi ndithu.
amati munthu akundiganizira. So chofunika munthu amafuna tumuone ndithu kuti ukumpatsa attention. Olozi mayi pakhomo timapanga choncho. Sikuti kuyambana sikukhala kumayambana kuyamba koma anongwangokhala kuti ine ngakhale kuti wanena zakuti basi sindiyankhapo iya umabwera ndithu na iya atabwera ni mayi audze nkhani yakuti unanifusa izi ndayamva koma nkhani yeni ndi inuyo musamveza anthu zimene amanena kuti ine ndiyenda ndi awo support adzati nangonyamukira limodzi nangofanana njira ndi amamvetsetsa kuti I think anthu anangofanana njira popita ku church ukhala ziwezo tingoyerekeza zimachitika m'manyumba osiyana-siyana pasi kulephera atulozana za koma akasimumenera umulongosole koma ukangokhala phende kuti munthu mwakazi ngoganiza kuti akuti awo ndi awo sakuyenda bwino ukabwera iyaya kodi munationa meti nandikano khala kuchechi kuti mipando tu inalitatani itavuta ndi ana angoti khalani pafupi ndi awo koma palibe chilichonse ndengati munandiona kuti ndati ndaweramuka ndimayimbira nyimbo limodzi ndi nyimbo inalindi kulongosola bwino munthu amamvetsetsa koma osatiphe umakuza mkwiyo president amapanga every Saturday State House payo Council imapanga every Monday kodi kuli bwanji mabunge osiyana-siyana tikiti ACB imene nawo simungachikhazikitse kukhala cha fadzulo anthu asangalala ndithu of course anachita kugunyuzidwa komabe information yabweretsa anthu asangalala nonso pano kuti kodi ndi mmene zikuyendera. So si nthawi yobisa information ni nthawi yobwera poyera ndikunena kuti iyayi izi zikuyenda chonchi. Iyi ndi programu ya Kwagwanji pano pa TTV komanso wireless ya Times tikukambirana nkhani yokhudza kupereka uthenga kwa Malawi mosabisa mosabwerera mbuyo. Titenga kai break pang'ono tikabweranso ndofuna chiyang'ane zimene wayankhula mtsogolo wa dziko lino Lazarus Chakwera dzulo pamene amakamba nkhani zokhudza chilengedwe ndi zina zosiyana-siyana ku nyumba ya boma ku Lilongwe. Ndifuna timvetse bwinobwino mwakuya kuti kodi nkhani zimene zikutanthauza chani, anakambako zinthu zingapo. Ndifuna tisanthule zimene zikuti kodi ku Malawi kuno ndi zotheka. Takhala ni pompo. It's summer and we're giving you more for less with the summer combo. 51344 Zomba 0887 387 777. Remember, you stand a chance to win a brand new motorcycle. This offer is valid until 30th November. Terms and conditions apply. Takamba nkhani yokhudza manong'onong'o okhudza ndalama zimene zikumveka kuti State House yalipira ku hotelo ya Crossroads ku Lilongwe, komanso a State House ayankhulapo kuti ayi zimene zikumvekazo sizoona ngakhale kuti sadapereke information yokwanira. Chabwino koko tatambasulako tibwere ku nkhani ya zachilengedwe. Nkhani yovuta kwambiri kuno ku Malawi komanso dziko lonse lapansi. By the way, congratulations to Professor Madise asankha UN Secretary General kuti akhale nawo mu committee yopanga review nkhani zokhudza climate change. So ku Malawi kuno ndi Professor Madise komanso ndiye na maiko osiyana-siyana. It's a very big feat, I think, for the country. Congratulations to her. Ndende ukamba nkhani za chilengedwe. Chilengedwe ndi nkhani zoti zavuta dziko lonse lapansi. Panopa aliyense akukamba za kusintha kwa nyengo. Dzulo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali ndi mkumano wa atolankhani. Adalonjezapo mbuyomo kuti ayi anthu amadandaula kuti nkhani za chilengedwe sidazikambe mu State of the Nation Address. Koma anena kuti ayi ndi nkhani ikulu kwambiri ndifuna ndidzabwere nayo payokha ndi panakwanitsadi lonjezo limene lanabwetsa nkhani imeneyo dzulo.
koma chimene chandipatsa chidwi kapena chimene chimandipatsa chidwi nthawi zambiri tikamakamba nkhani za chilengedwe kwathu kuno ku Malawi sukhangati vuto lalikulu ndi kudula mitengo. Kudula mitengo koso chifukwa cha nkhuni kapena makala. Ndiye panopa iyayi anzathu achitetezo asilikali komanso oyang'anira za ku nkhalango ali kalikiliki kulanda makala ndi zina zotero. Kodi tsono anthu tikamalanda makala magetsi akuvuta njira zina zopezera nkhuni kapena zopezera mphamvu palibe nde tichite bwanji poti mwina inu yomatha kukwanitsa magetsi koma pali munthu wina kumudzi kucha kuti apeze chakudya kuti apititse mwana ku skulu ndi makala koma alternatives palibe. How do we balance these things? Ndi nkhani yovuta kwambiri timanena kuti tithane ndi nkhani ya chilengedwe pakufunika idza pa Chingereza amati political will kuti aliyense ayikepo chidwi kuphatikiza patsogoleri. Tiwathokozera President Lazarus Chakwera chifukwa choti zolo anaona chofunikira kwambiri kuyika tsiku lapadera ndithu lotalankhule za chilengedwe. Ndi munthu wankulu amakhala ndi zochita zambiri ndikhulupirira komano anaona kuti zina zonse zili apo ineyo ndikalankhule ndi anthu nkhani ya chilengedwe. Aganiza bwino kwambiri chifukwa chilengedwe chazuza. Chaka chatha chomwechi taona ndithu anthu akukomoka ndi kutentha. Kuna dutsa amati chi heat wave. Kutentha kuti sitinambe takuonapo chifukwa Malawi muno zoti anthu anakomokapo ndi kutentha sitikukhulupirira zinachitikapo. Nyengo imafika up to 40 degrees 42 45. Chikwalako ndithu zidatipeza kuti anthu akukomoka ndithu kukomoka. Zinthu zimene zili zachilendo sizokhazo. Tikamaona masiku ano kuti chimphepo cha mkuntho chasasula manyunyumba uku khayayi kwena kokoloka anthu ndi zinthu ndithu zachilendo. Kodi mafloods sajana zafika mpaka kulilongo zahamba kumachitika olo mplanta amene omulilongo madera oti sikunambe kwachita pa floods zikwayamba kuchitika ifa kuno kuti kati ma floods timayembekeza ni mene dziko lidalengedwera kumene okhala ku Shire uku ndi ku Chikwawa kumano panopa zuli bali pose chifukwa chani chilengedwe chativuta. Nkhani yovuta kwambiri ndi mpweya umene timapuma wabwino umene ukhanga tukanu cheperabe ndipo tikapanda kusamala siku lina zangopezeka anthu tabanika kungochuluka chi carbon dioxide kunja basi wabanika posawombola mwina dziko litsiku lina kupezeka lambo sungunuka dziko lonse nzotheka ndi kutentha. So nkhani ya chilengedwe ndiyofunika kuyikapo chidwi kwambiri komano tikayitenga nkhani ya mpweya wabwino tiyilumikizano ku mtengo chifukwa amene amatiphikira mpweyawo ndeni masamba a mtengo maona nawo mitengoyo imene imateteza mosiyanasiyana ma process of biology so baja ndaphunzisa ababa nangasi zoti tidaziphunzira kale koma mazikumbukirabe dziko litu likuonongeka fa choyiwala anthu sikalife amene daphunza civics sife anthu oti tikalekeza patriotism kudziko ndife ndithu apatriotic kusiyana anthu ana amasiku ano flag size wa phindu lake or national anthem size wa phindu lake pamene kalero timati tikangoona national anthem timayima ngati mayima oloweka mayimbidwa olopa wireless olo kungoyimva kuti ikulira kuti umayima ndithu attention mpaka iti zimene zofuka zibwerereso zimenezo sinkhanza nkhani ndi kuti mukhangani mufuna tibwerere ku uliro wa chipani tikonde dziko lathu koma flag that zipatsa pano anthu amangoidutsa ni chingafu so komano nkhani ndi zoona zake zenizeni zoti mitengoyo imene imateteza zosiyana-siyana ngakhale kugwira nthakayi ikudulidwa almost daily pano pakuti mupite even pa city center penipeni pakatikati pa mzinda kaya munzuzu kaya mulilongwe moti imene capital city or kuplanta ku pakatikati pa mzinda penipeni mukadutsana ni njinga ndithu yanyamula matumba chani amakala kusweza kuti kwina kwake mtengo wagwesedwa wayaka anthu umene ngati wagwesedwa ndikuyaka chifano mitengoyo pano pafo choti achepa akumachita kukumba ndi mizu yomwe makaladza kuotcha mizu ya mitengo mitengo yache so nkhani ngati zimene zobweretsa kuti nonso pano
tipite tikhale pa chiopsezo chachikulu. Komano vuto ndimene nena lidzaliki kuti ndiye titani. Chifukwa pali banja ilo la Anabeta, banja la Amuomo, banja la Akwenda, banja la Anyoni, banja ose akwana azati mwachula mabanja mwachula kumpoto mwachula pakati choncho saso kumwerako limene limadalira makala ngati ndiye mgodi wawo pakita ndalama kuti aje pakhomo kuti alime kuti mwana aphunzire amapanga makala tiatani sinkhani yokangopita nkukaletsa kuti siyani. President I think ananena zokuti tiye ndipeze ma alternative. Nakambapo za gasi kuti gasi du mukamuunika ndiwo chipa mtengo kwambiri kugwiritsa ntchito pakhomo kusiyana ndi makala amene. Makala adi banja lalikulu mwina mafuna matumba 2, 3, 4 pamwezi. Amene kuti mukaphatikiza masiku ano matumba amakala ndi odula 5,000 5 ndio tuwapeza mwina kabwino kakang'ono matumba lenileni kuti ifike tikuyambira mwina ma 10 pitawo ndiye mukapanga awiri ni ma 20 amene gasi amati mwina kaya 14,000 mwezi wonse. Unaona kuli ma briquettes amanenedwa kwambiri adzi amene ndi ma alternative. Nkhani ndiyo tikupereka ma alternative kwa anthu. Fama alternative andikaonetsetsa ndi anthu kwambiri amatauni. Famidzi kugwiritsa ntchito kwambiri mbawula kapena chane imene mudzamango kugwiritsa ntchito khuni. Komabe tikhoza za briquettes yo mawa mwa gasi fambiri alibe zoti asangakwanitse mwina gasi yo ndi. Ma briquettes yo adathandiza kuti asiye nkhuni so ni mitengo. Komano mazo pali symbiotic relationship inayo. Imene mukhoza kuti cutting ya ngati makala ndiyo vutirapo chifukwa inu ndi ine tikupereka business and ifeyo tikugula ndiye kuti tikupanga sustain business imene ifeyo tikugula chifukwa chani tili ndi vuto sikufuna ambiri ife sikufuna given an option ine sindingafune kuti pakhomo panga pakhale thumba la makala na force alibu mwina sutinanga makala atheratu mwina uzingokhalapo thumba kamodzi kuti nthawi zino mafuna ujeko kachambo kuti kaununkhira makala kaununkhira utsi komabe chisachitokhanga kuti iwe uphikira ndiru kuti kafuna uphika komano ambiri tukakamizidwa kuti tiziphikira makala chifukwa choti mwina wani energy alternative inayi ya magesi ili ndi mavuto ena ndoti ndiyo kwera mtengo kuti ukwanitse ndiyovuta ukangoyatsa kuka kuti ithe mwezi ndiye kuti mwezi umeneyo wewe uli pamphelo ma 30,000 ndiyeno paliso kuti kodi nanga magesiwo amakhala apo nthawi zonse ayi pena mwina utheka tsiku lonse kulibe suja ufuna kuti uyatse mbawo so titati takonza kuti ife atipatsa alternative magesi adzabwinobwino aliyense akhoza kukwaniritsa makuka mukaya gasi udzawayendayenda mosemu matownship anthu azindikira kuti oko magasi ma briquettes kusiyana makala mukhoza kuona kuti awowo atati agwetsa mitengo ndikuwotcha uchi palibe amene atani agule ndiye kuti business rate yamba kulowa pasi wokha naturally ayamba kuyang'ana majani ma alternative ngati sizi zimenezo kuliso bwino kupita kumekudza 1 2 3 4 5 imadalira makala tiyeni khalani koda akulu kuti tisiye iniyo musiye udula mitengo musamapange makala chimene tingapange kuno choti chikupezereni ndalama nchiyani mukakambirane nawo anthu mukhozaona kuti anthu adzabaokha mwina ali nawo ma alternative koma amangoswekera kuthekera kuti ayambe mwina mukamva kuti akomatu ifeyo timamva kuti mabwereketsa ndalama kaya kumadefu kandi kuti kaya padzena sinthaso zina lake ati nifi pano mabwereketsa ndalama kaya kunifi mutati mutipatse kandalama kaya tipanga ka farm club tiyamba kuweta akalulu kenaka muona kuti apeza alternative makala dzata asiya pamene pafika tilimbikitse kwambiri pa alternative chifukwa as long as alternative palibe mungodzi kuti nkhani ya chilengedwe tizi koma ndi nkhani yoopsa kwambiri chifukwa iyi ndiyo khudza dziko lonse andi ikapitirira mmene tikuyenderamo upando chitapo zinthu zonse apapa tangonena mbali imodzi ndi chilengedwe makala tikulimbana kaifana ngasi ndiye sosi yaikulu imene ikuononga dziko koma kuliso ngati kulisomba panopa chambo chikusowa olosipa wenweni ukusowa
mtauni pano mwafika poti ngati ukamayenda kuti ufuna kaji chambo chidawamba kumachiopa munthu bacha nanga sichenichenicho chikukhanga chikusowa ndemo ani panopa walowera importing kwambiri chambo china umachokera mpaka ku China kuti chambo cha chilendo ndemo ya ine sajena wezi ine chambo chimentazo chikuti kuiona minga ndiya minga yetu ni anungu siya chambo minga yetu siya chambo ni anungu koma chichatilowera oti kuti ukhale shoti ndadya chambo chenicho pasukuzira chifukwa chani ndingazokhazo za chilengedwe so tilimbikitse kuti olo anthu amene mwina khati mnyanja mudza zimene zikuononga nyanja athu ndi chani tikazifufuze ndikuona kuti tipezere njira ngati alternative ena kuti mwina ndi ulimi kwambiri mphepete mwa misinje olo misinje siltation komanso ma chemicals fertilizer akulowa momo komanso tokhatokhaso tafika poti sitingaji titani kuti ana aphunzire ndi tumakatenga titakasawala tomwe kugulitsa breeding grounds kulowa momo kagulitsa kupeza somba zazamba kupita patali olo kusowa kumene zonsezi zofika kuziunikira kwambiri koma chachikulu mukaziona pamene pamanga nthenje nkhani imeneyi ndipo tiyapezere anthu chochita china chimene chiyepangitse kuti manja awo achoke ku chilengedwe kudza azikhala bize ndi zimenezo pamene tikukambanso nkhani ya chilengedwe timakamba nkhani yokhudza ngati ma floods ma cities blanda ya Lilongwe mutati muone zikumachita onera kuti mwina ma floods amene ajafa yoti anthu amangamanga nyumba mphepete mwa mitsinje kuyang'ana malo moti poyamba munali mitengo bwinobwino amanga nyumba kuyang'ana kudzafunsa afterwards kuti tsono izizi ndi zololedwa kuti ya malamulo mwina asite samalola koma anthu amangomanga mmene angafunire kumadula mitengo vuto limenelo kumalawi kuno linakula kwambiri taonapo of course pakati pa masite akuyenda pena kumagomona zoti sizinamangidwe malo yenera kani ma road reserve kutena hotelo tichite bwanji tikonze bwanji fa mmene zilimu god forbid mwina ma floods mvula kuti bwereso mwamphamvu sikuzopezo tiso ndi ma floods ma cities tichite bwanji kuti tikonze zimenezo wanena bwino kuti anthu fe tinatayirira timabwereza kuti mmene tinkachoka ku ulamuliro wa chipani chimodzi kulowa mu democracy ndabakiri muluzi sitinayimvetse democracy democracy tinayitenga ngati kuti anthu sopano zipangani zimene mukufuna opanda malamulo ndiye mukhozoonadi kuti sikumanga malo osakhala bwino kokha komanso kusakaza ma reserve area ngati mundilandemo malo amene mwina pali damu loti limapereka madzi ku plantation anthu analima muliminda mphepete kumalo kuti sikumenera kulimira phiri landilande mukuliona linali ndi chile limene makhala afisi njani pano pamwina ngati ungapeze fisi mwina wa anthu unamakhala ndi fisi kuti ndifanthu akuda kuchewa jamada fisa kuchewa ndafisidi anthu ndifanthu akuda osamakana munthu akuda komabe alingi zozo tangonena anthu koma sizoona koma chimefona kuti mulibemo so chingoti nyama zakutchire mulibe zimene mukaliona phila sochi linayera bunda linayera zambiri chifukwa chani chifukwa choti tinangotayira kuti talowa mu democracy tikhozopanga chilichonse ona ndi boma asoka pofuna kukondedwa limangoyang'anira kuti zimene zizitani zizichitika madera ena amene anamangidwa ni madera osakhala bwino ndikumbuka ine nthawi inake kunachitika ngozi ya mafloods imene ndi mphepo ya mkuntho kunzuzu anthu anakokoloka kumeneko chakumchenga utuwa kaya kutu anthu imeneyo a vice president alibe a vice president kuma boma la Peter Mutharika achilima mawu amene analankhula chaka chimenecho ine ndikukumbukira khanga 2015 imene ananena kuti ndizodabwitsa kuti malo awawa ni malo amene munthu sakuyena kukhalapo pamangidwa nyumba bungwe la boma lukatenga magesi lukamangirirapo kumene yes lukatenga madzi a water board awakayikako kumene zikutanthauza chani sizikungotanthauza kuti mukulimbikitsa mchitidwe umeneyo chifukwa pakanakhala kuti boma lidzalimalankhulana kuti tiyenditsate malamulo bwezi mabungwe ngati a water board wa Eskom asakukayika magesi ndi madzi madera ngati amenewo bwezi akukana kuti uku kumafikako sikumayena okhala anthu chifukwa amadziwa sangangowapatsa ntchito kuti muzipereka magesi asakudzoti kodi magesi mpereke pati
asite ali kuti munthu akapezeke wamanga mumtsinje anakwenda kukhani ma guidelines ali ndi ma guidelines mulimeuza kuli wina wake akulipidwa amene mwina ndi wa development kachani planning chakuti engineer planning osiyana a geology anthu osiyana kusite kumakhala osiyana a health achani oyang'anira mbali zonse za moyo amene oyo akulamulidwa akulipiridwa komano mawa akapanga approve plan ya mumtsinje nyumba ya mumtsinje mukhozoona kuti chisawawa apapa boma akati boma ndi boma munthu ngati waphwanya lamulo munthu kumulanga ataphwanya lamulo siku lako olo mwana ngakhale baibulo lidanenabe kuti ndazina mukhozotenga katsatsa nukwapula sikuti mwala ngati munkwapula kuti mukonze osati ngokwapula futi mdabadwa nkhanza koma kuti nkukwapula tayapati mafuna tikuongole siku lako munthu wamanga mumtsinje pofuna kuteteza moyo wake ndi kuthetsa nkhalidwe gwetsani nyumba imene akamange kwina kumene kuyenera kumanga anthu simapeza kuti anthu omwenso akukoloka kazavuta akufunanso chithandizo cha boma andisopano chimakhala chithandizo cha aliyense timuthandize nanganga musiye ngati timuthandize atolere misonkho yathu tipatse chakudya chifukwa cha ganizo loyipa limene anapanga so pakati panalidi kutayirira chisawawa munaona mavenda anachitofika munsewu mwenimweni zonse zidzatenti ziyike mdongosolo boma likangoyendera kuti ife tikondedwe kwambiri nkuyang'ana kumbali malamulo mapeto ake kumalowa chisawawa kwambiri ngati mmene zinachitikira pakatipa unalowa munachita kumva anthu unakunena kuti mavenda singachotse pano imene sinthawi yabwino kupangana usibwino kuti mawala kuti koma imanikayi nthawi ino siyabwino cha iwo amaganiza za ndale za kampeni momwe aganize ubwino wa umoyo wa anthu ndi bwino m'mizindamo so boma litengepo gawo lalikulu komanso aliyense payekha azizindikira kuti ine malo amene ndifuna ndimangeyo ndikafusekaye mpoyenera kumanga munthu ngati sipoyenera iye ayipezani kwina sunthani malo inde akutha komabe kulipo kwina kwake milungu akapeze nkukhazikika kusiyana ndi kuti tikhale malo kuti kwina zitibwetsera mavuto timalize programu yathu 2 minutes wanangwa tikamakamba nkhani za chilengedwe pali zambiri kupatula kudula mitengo kumanga mbali mwa mitsinje ndi malotero paliso nkhani naso imene timakamba yokhudza nzokugwirizanabe ndi ma emissions ma greenhouse gases ena mana kuti azimenzo ifeyo amalawi tisatanganidwe nazo kwambiri kuti reduction of greenhouse gases ifayona kuti ka contribution kathu nkochepa kwambiri panopa we are talking of a coal fired power plant imene ili in the pipeline kuti bweretse ndi ma projects oti maiko ena kapena dziko lapansi they are moving away from that ifeyo tona kuti ikhanga ndi ka percentage kochepa kana timapa contribute we can still have this kind of power muna osayangana kwambiri kumeneko koma should we be arguing kuti if we don't contribute much to climate change then tingopitiriza kuononga kunena zoona vuto ndi bwino ndithu kuthana nalo lisanakule famo kangolidikira kuti likule ndi kuti limadzakhala kuti likuvutani kuthetsa kwake ndiye ifeyo ngati pali njira ndithu zoti tifuna tithane ndizi ndaonapo ndithu ayikapo kasonkho kena kake carbon tax mwina ni njira imodzi imene ifunika kuti tithane konzekera kuthana ndi zinthu ngati zimene chifukwa sitingangokhala ndipo ineyo pena pake ndimadankhawa kwambiri komano ngasi mwina umphawi umene wativuta tiye tilimbikire tichite bwino zulu ICB amanena kuti ndalama zimene zikuganizidwa kuti zidalowa matumbo anthu ndi 1.2 trillion imene ikupitirira hafu theka ya budget zimene zitakhala kuti tasiya mukhozoona Malawi ife olemera tikale ngofika pa level yathu imene tilili mwina tipezeka kuti izi tikumati galimoto tagula yanyowanizi tasiya kumakagula kumene tikugulako mwina anthu ambiri akumapita kaya madealers mumu katenga kumaya ifa zimene zaso ndi ndikuona ngati ni ngozi yayikulu kwawoko akuzichotsa chifukwa choti akuona kuti carbon zikuchuluka zafika poli zochita release carbon wambiri koma ano ife kuno kumeti mati ndaiphula ndakulandira ndimakaya nyuwani kamafika koma ano mukhozoona maiko a serious kwambiri ifa choti ali ndi ndalama ngati South Africa samalola ati South Africa lokuyenda kuyendeza yamakana imenela iyende paenzake chifukwa choti akuona kuti muwanongera so pang'ono titapeza njira yoti mwina tichoke kumeneku tifike poti tafika poti tili ndi kandalama kokwanira sizovuta ine ndimapereka chitsanzo kuti Malawi muno alimi
Malawi muno ngati kwathu kasungu amagula gamoto yanyowani madealers kumandala ku motors ku Nissan asizinali konkuno amagula yanyowani chifukwa choti amatopanga phindu mulimi tikangobwerera kumeneko zimona tizikoli nkhani za chilengedwe sitithana nazo. Ndakuthokozani kwambiri achafulumira. Ndathokoza kwambiri. Tikatero ndiye kuti tatsirizanso program imeneyi ya Kwagwanji pano pa TTV komanso Wireless ya Times. Ine dzina langa ndine Alec Ponje. Pirizani kuonera maprogramu otsatira komanso kumveranso maprogramu otsatira pa TTV komanso pa Wireless ya Times.